Edrychwch pwy sy'n cadw cwmni fi fan hyn, 5 dyn golygus. Mae'n rhaid bod ni'n ddolig. Croeso Mae'r Sibrydion! Fan gwyllt yn rhedeg o gwmpas y studio. Ond sy'n i chi boes, chi'n nawr? Da iawn. Fi'n gwybod dyle fi edrych tu ôl, neu ble fi'n edrych, fi'n gwybod. Nawr de, mae Ionawr sbel yn ôl nawr yn diwedd, mae'n dod o diwedd blwyddyn. Ond siwr blwyddyn chi wedi cael yn gyffredinol? Dyn ni'n cael blwyddyn rili da gwahanol, mewn ffordd, ti'n bod? Gan bod y blwyddyn yma, nathon ni ryddhau album cynta Saesneg ni, so oedd hynna'n fath o gwahanol i'n neud. A dyn ni wedi gigio chdi bach tu allan i Gymru hefyd, so mae'n eitha diddorol. A aelod newydd gyda chi? Oes. Lle ma fe? Dyma fe. Helo, Ifion, ti'n iawn? Good, iawn, siwt ti? Fi'n good. Siwt ti'n joio 1 o'r 5 gyda'r Sibrydion? O, wel, mae 1 o'r 5 osod yn gret. Mae'n rhaid yn fawr iawn. O, falch o glywed. Nawr te, mae dy fi, fi'n gwneud bach o ymchwil arnoch chi ar y we yn ddiweddar. Chi wedi cael blwyddyn anhygoel, mae'n dweud. Mae dy fi restr bach o'r uchafbwyntiau fan hyn. Mae dy chi adolygiad gwych Campfire Classics album chi, wrth gwrs, yn y Guardian. Gylch chi 4 seren am yr album yn y Times. Single of the Week ar Radio 2. A chi wedi cael diwedd gret y blwyddyn, achos i chi yn Culture Magazine, 100 album gorau'r flwyddyn, mae Sibrydion rhif 12! Hwna'n dipyn o gamp, yn dweud? Sut oedd hwnna'n teimlo? Briliant. Nathon ni glywed bod ni wedi rhaid o'n yn y top 100, fel nhw'n dweud. So oedden ni'n meddwl, mae hynna'n cool. A wedyn, rhywun dweud bod o'n, Rhif 12 am hwnna. Diolch o bob dylan. Chi'n dechrau mynd lan yn rhywun? Sain ar y change. Nawr, mae lot o bobl hefyd yn y cyfryngau Saesneg wedi bod yn cymaru chi i Super Furry Animals. Yn amlwg chi wedi gweithio lot gyda aelod i'r Super Furry Animals. Sut mae hwnna'n teimlo bod chi'n cael eich cymharu gyda nhw? Mae gret. Mae wedi dod i fyny lot, a siŵr bod o'n rhywbeth yn neud efo acen y pethau hefyd, dwi'n meddwl, ti'n gwybod. Ond da ni'n myndio efo, cos dwi'n meddwl bod, os di band newydd o trwad, mae pobl eisiau cymharu nhw efo rhywun arall, a cael dy gymharu efo nhw, mae'n gret, cos da ni'n un fans mawr o'r band, anyway, gwych. Ond chi, wrth gwrs, fel ti'n dweud, wedi rhyddhau album Saesneg. Chi'n gweld newid mewn cynulleidfa gyda rhyddhau rhywbeth mewn iaith gwahanol? Os yna bobl gwahanol yn dod i weld chi? Mae dagor chdi bach mwy ddrysau ni, bod ni'n gallu chwarae fwy yn Lloegr, da ni wedi bod yn chwarae mwy yn Llundain, rhywbeth fel o, de? So, mae'n neis bod nhw'n dall chdi bach ar set tri, so. Ydyn nhw'n gofyn i chi am eich cefndir chi, bod chi o Gymru efallai? Ydy, mae'n diddorol. Y gigs da ni wedi gwneud Llundain, mae'n lot rhywun yn joio'r canion Cymraeg hefyd, a yng Nghymru yma, yn chwarae neithiwr a rei o'r canion Saesneg yn lawr gorau. So, lle oedden ni'n chwarae'n Saesneg yng Nghymru a Cymraeg yn Lloegr. Fel mae'n troi mas. Ond dyw e wedi bod yn blwyddyn bwysig dim ond i'r band, nag yw e? Mae wedi bod yn blwyddyn pwysig iawn yn bersonol i ti. Be na ddigwydd yn ddiweddar? Dwi'n siŵr be na ddigwydd, da. Priodi falle? Do, na si brodi, do. Ie, llongwrchiadau. Yn Llanrwst. Oedd hi'n da? Do, oedd o'n gret yna. Oedd o'n really smart. Falch i glywed, ti'n hapus? Do, hapus iawn. Ond mae dipyn o dasgad i ti ar ddiddolig, yn oes? Oes. A i fyddai'n gorau codi nhw'n beth. Hwna'n dipyn o gamp yn ar ddiddolig, ond be arall ti'n neud? Wel, dwi'n neud y tattoos neu rhywbeth. Dwi fyddai'n cael job yn mae'n siŵr na fi fydd yn plicio'r tattoos. Ti wedi bod yn ymarfer? Jyst o gofyn? Wel, dwi'n llen chips, de. O, mae'n iawn. Iawn. Turkey a chips? Greit. Fych chi'n edrych mlaen at dolyg, boes? Unrhyw beth arbennig yn digwydd, neu jyst teulu a bethau? Gweld teulu, anrhegion, cool. A beth sy'n mlaen gyda chi yn 2010? Da ni'n gigs dod i fawn wan, a gyda ni gig eitha buan ail wsos yn mis Ionawr. Da ni'n Buffalo Bar yn Caerdydd, gig acoustic lle, a dyn, fyna... Ni'n mynd i sacio fi o'r backing tracks. Ni'n mynd o fler. Ni'n gwerth hwnnw. O, greit, fel pob bloc, a diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Diolch yn fawr. Sibrydion!